Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ вӑхӑтлӑха куракансемпе сывпуллашрӗ. Театр ҫулӗнчи 101-мӗш сезон ыттисенчен вӑрӑмрах пулчӗ. Артистсемпе куракансемшӗн мӗнпе асра юлчӗ вӑл? Ҫакна Маргарита Мельникова тӗпчерӗ. Иртнӗ ҫӗрте пӗрремӗш театр сезонӗнче эпир нумай ӗҫсем турӑмӑр, тӗрлӗ пилӗк спектакль лартнӑ. Театр сцени асамлӑ. Кунта кӗске хушӑра тем тӗрлӗ пулӑм, тепӗр чухне ҫын пурнӑҫӗ те иртет. Комеди е драма куратпӑр-и эпир, чунтанах геройсемшӗн хумханатпӑр, вӗсемпе пӗрле кулатпӑр, кулянатпӑр. Театр пурнӑҫӗпе кӑсӑкланакансем иртнӗ сезонра тӗрлӗ премьерӑна ҫитсе курма пултарчӗҫ. Сезона вара «Сурхури сӑри» спектакльпе хупрӗҫ. 101-мӗш сезон чӑваш театрӗ пурӑнать сывӑ. Чӑваш халӑхӗн йышӗ сахалланса пырать пулин те театра ҫӳрекенсем ҫаплах пур-ха, юратаҫҫӗ театр искусствине. Ҫӗнӗрен ҫӗнӗ премьера курасшӑн пирӗн пата килсе. Эпир те, паллах ӗнтӗ, тивӗҫтерме тӑрӑшатпӑр вӗсен кӑмӑлне. Юлашки ҫулсенчен ҫулсенче тен эпир ытларах камитсем, кулӑшларах спектакльсем вылярӑмӑр пулмалла. Кураканӗ те килсессӗн, театра килсессӗн ытларах куласшӑн темшӗн. Пурнӑҫ ҫинчен шухӑшлакан спектакльсене те манмастпӑр, вӗсене те лартатпӑр. Малашне те пулӗҫ вӗсем. Иртнӗ ҫулта ӗнтӗ вӗсем пулчӗҫ. Премьерӑсем пиллӗк таран, аслисем валли те, кӗҫӗннисем валли те, чӑваш пьесисем те, куҫарнӑ пьесисем те пулчӗҫ ӗнтӗ сцена ҫинче. Артистсем пултаруллӑ ҫынсем. Вӗсем кураканӑн чӗрине тыткӑнлама пултараҫҫӗ. Паллах, пултарулӑха кашни кун туптамалла, аталанмалла, ӗҫлемелле. Савӑнӑҫ, хурлӑх е юрату туйӑмӗсене те сцена ҫинче пурнӑҫри пек кӑтартса памалла. Ҫавӑнпа та кашни сӑнар чунра тарӑн йӗр хӑварать. Кашни вӑхӑтӑн хӑйӗн сӑнарӗсем тесе шутлатӑп эпӗ. Мӗншӗн тесен ҫамрӑк чухне ҫамрӑк сӑнарсем, кайран ҫулсем иртнӗҫемӗн урӑхла сӑнарсем, кайран ӗнтӗ ак халӗ пирӗн Валерий Николаевич Антон Павлович Чеховӑн пьесине, «Чайка» ятлӑ пьесине илнӗ те «Пилӗк пӑтлӑ юрату» ятлӑ пулать вӑл. Унта ватӑ ҫын сӑнарӗ. Ватӑ ҫын сӑнарӗсем ман малтанах пулнӑ-ха ӗнтӗ. Вӑл Борис Дрозд ҫырнӑ Дядюкин «Авланатӑп, эпӗ авланатӑп» вӑл чӑвашла. «Женитьба Дядюкина» ятлӑ рольте ватӑ ҫын сӑнарӗ. Хальхи, хальхи кунпа ӗнтӗ 60 ҫулти ҫын вӑл ватӑ шутланмасть. Чеховшӑн 60 ҫулти ҫын питӗ ватӑ шутланнӑ. Чаршав хупӑннӑ хыҫҫӑн артистсемпе режиссерсем, ытти театр ӗҫченӗсем отпуска кайӗҫ. Анчах та пушӑ вӑхӑт ҫӗнӗ спектакльсене, пулас рольсене хатӗрленмелли тапхӑр ҫеҫ. Эпир вара, куракансем, ҫӗнӗ сезона та ҫӗнӗ вӑй-халпа пуҫласса кӗтӗпӗр. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Борис Андреев, Артур Галкин.